Prépare-toi à prendre des screenshots parce que je te partage la liste complète de choses à mettre dans ton bagage cabine. Donc si t'as pas le temps de penser à ça et que t'as besoin d'avoir l'essentiel avec toi dans l'avion, tu peux y revenir facilement. On a bien sûr les documents essentiels, tes clés, ton casque, ta tablette, un livre, une trousse de toilette avec les essentiels. Attention parce que c'est 100 ml le contenant et c'est 1 litre maximum. Les médicaments, les essentiels et ton traitement. Une tenue de rechange avec des sous-vêtements de rechange parce que ça m'est déjà arrivé en tant qu'hôtesse de l'air de voir des bagages retirés de la soute et arriver un jour après à destination. Des lunettes de soleil, de la crème solaire, très important, des snacks et puis de quoi écrire. Je te laisse faire un screenshot. Pour t'éviter une crise de nerfs, partage ça à ton pote qui oublie toujours la moitié de sa valise. D'ailleurs, je t'ai expliqué ici la liste de choses à mettre dans ta valise.